leej twg xub los leej twg xub tog zaum. Ces nws rov qab hais li no, thawj lo mas nws tias tag nrho peb haiv neeg Hmoob no na, tab sis los tom qab nws tias nej leej twg xub los ces leej twg xub tog zaum xwb os, me Hmoob thoob plaws qab ntuj kav tsij los tam sim no na, es txhob tos lwm hnub no na. Yog li no Keeb Thawj Xeeb cov lus foom kom no yog foom los mus kom txog ntua rau ntawm qib es ntag, mus ciaj teb ciaj chaw, ciaj nom ciaj tswv. Keeb Thawj Xeeb los yog tus ncej teb ncej chaw, ncej nyiag ncej kub rau Hmoob. Ncej teb ncej chaw yog dab tsi? Yog tus chij los mas, yog tus chij Hmoob ntag. Zaum no peb tsis mus ua luag nom luag tswv lawm, peb los ua Hmoob nom Hmoob tswv, ua Hmoob vaj Hmoob fwv, nyob rau Hmoob ciam dej ciam av ciam teb ciam chaw, daim nyiaj yog Hmoob daim, cev tsoo yog Hmoob cev kiag, zaub mov yog zaub mov Hmoob kiag. Hais lus Hmoob nkaus li kuv hais no ntag, tsis txhob hais kuag lus Nplog kuag lus Thaib kuag lus Hmoob, tsis yog lawm na. Yuav tsum hais cov lus Hmoob tseem tseem xwb ntag. Tus txuj ci moj kuab yog Hmoob kiag ntag. Hauv Hmoob daim luaj pua Hmoob lub tsev teev hawm tsis yog yuav mus ua xwm kab thiab ua thaj neeb rau hauv lawm, yog yuav muab daim ntaub kav meej no kom loj li loj tau. Saum qab nthab saum no hnub qub ntsais pes plias, qhov no yog Hmoob lub tsev teev hawm rau Hmoob, yog lub hwj chim los tuav Hmoob lub hwj chim sab nqaij tawv ntsuj plig huv tib si li. Zaum no Keeb Thawj Xeeb los cog tus ncej teb ncej chaw rau peb yog cog li cas? Hais tias peb yuav muaj peb tus ncej nom ncej tswv ncej teb ncej chaw ncej vaj ncej fwv tiag tiag li, ib hnub tom ntej no peb yuav tau muab txhom kiag rau hauv koom haum ntiaj teb no lawm ntag. Es kom haiv me Hmoob thoob plaws qab ntuj kom nej sawv tsees los peb mus ua ke. Zaum no ncej nyiag ncej kub nej cog li cas? Yav tas dhau los peb cov txiv cov xav lawv cog ncej nyiag ncej kub mas tsuas hais tias hnub no kuv tuaj cog ncej nyiag ncej kub rau nej ces kom cua tuaj los tsis qaij cua rov los tsis qaug no ces kom nej khwv tau noj tau haus li tam sim no peb no xwb, muaj noj muaj haus xwb. Mas kuv ntsia thoob plaws qab ntuj khwb no peb haiv neeg Hmoob tsis tau muaj ncej nyiag ncej kub na. Khwv txaus noj txaus haus lawm ntag. Tab sis qhov kuv hais tias peb tsis tau muaj ncej nyiag ncej kub no mas nej puas tau pom peb muaj ib tug Hmoob thiab ib lub tsev iav dub nciab nciab nto plaws ib nta ntuj na? Tej zaum kuv ho tsis tau pom thiab kuv tsis tau hnov, tiam sis raws li kuv pom thiab kuv hnov mas tsis tau muaj. Peb cov me kwv tij Hmoob sawv daws, yam tsawg kawg nkaus los yog tias peb twb tau ib qho nyuag luaj li lub nyuag San Francisco lawm ces kuj yog thiab tiag. Tab sis peb twb tsis tau ib qho zoo li ntawd li ne. Es peb tsoom Hmoob thoob plaws qab ntuj, koj muaj ib lub tsev rau koj nyob, kuv muaj ib lub tsev kuv nyob, txaus noj txaus haus ib hlis ib hnab txhuv ib hlis ib tug npua xwb, ces peb twb hais tias peb nplua nuj lawm no, tsis tau txog tsis tau yog peb tsoom Hmoob sawv daws. Zaum no Keeb Thawj Xeeb los cog tus ncej teb ncej chaw rau peb tias Hmoob daim luaj pua yuav los yog dab tsi? Yog tus chij kiag ntag na, tus chij tuav peb lub teb chaws ntag na. Ncej nyiag ncej kub yog dab tsi? Ncej nyiag ncej kub ces cog nkaus li tam sim no Donald Trump mus cog nrog Suav ntag los mas. Koj ua qoob ua loo rau kuv, kuv yuav yuav, kuv ua qoob ua loo rau koj, koj yuav yuav, kuv ua tau lawm koj tseem yuav na. Yog kuv ua tau koj tsis yuav ces koj raug txim, yog koj ho yuav kuv ua tsis tau ces koj txiav kuv lo luam tsis pub ua ntxiv lawm thiab no na. Mas luag ua dab tsi mas luag muaj kom ntaub kom ntawv tseg cia rau hauv no, ces cua tuaj tsis qaij cua rov tsis qaug ntag na. Kuv muab tham ib qho piv txwv thaum kuv tseem yog me nyuam tub yaus peb nyob teb chaws Los Tsuas no mas cov laus mus ua lag ua luam uas peb hu ua lub khw tshav puam sawv ntxov los lus Thaib lus Nplog tias tab laj xaub ntawd na. Mas cov laus tuaj pauv nyuj pauv nees, muab nees mus pauv nees, muab npua mus pauv npua, muab npua pauv qaib pauv aub pauv dab tsi xij peem. Thaum lawv pauv tag ces lawv tuav tes tias cog lus na, koj coj kuv tus mus zoo li cas los koj hauj lwm, kuv coj koj tus mus zoo li cas kuv hauj lwm, wb tuav tes no tag lag luam xaus no na, ces tuav tes li ntawd xwb os. Tag ces tag xwb ne. Kuv coj koj tus mus ib ntsis tuag ces tag, koj coj kuv tus mus ib ntsis tuag ces tag, tsis tuag los nyias yuav nyias tus xwb ne. Tuav tes tag lawm lauj. Ces Hmoob qhov thaum ub Hmoob cog lus mas tuav tes xwb. Tam sim no yog yuav cog ncej nom ncej tswv ncej nyiag ncej kub tiag tiag mas yog kom ntaub kom ntawv os. Ntiaj teb tias peb kom ntawv rau nej na, nej ciam dej ciam av txij nkaus li no ntag na, tus no yog nej tus ncej teb ncej chaw ntag na, nej txoj kev ntseeg yog txoj no ntag na, nej Hmoob li ntag na, nej ntseeg ntuj ntseeg teb na, ces tsoos muaj qhov dub thiab xiav li ntag na, tus txuj ci moj kuab yog tus keeb keem keej yog nej tug kiag ntag na. Ces daim nyiaj yog peb daim os, txij nkaus peb luaj pua lub huab sib los yog lub nyob hoom yuav ya los rau peb lub teb chaws ntawd. Cov ntxhais Hmoob uas yog peb cov tag nrho, cov ntxhais Hmoob muab mov rau luag noj ntawd na. Tus uas nim no tsav huab sib ntawd los nws yuav tsum hnav cev tsoos tsho kom muaj qhov dub thiab xiav no los tej tus me muaj xam lees ntxiag ntag os, hais lus Hmoob nkaus xwb os. Mas hnub no mas thiaj li yog Keeb Thawj Xeeb thiaj los tsa peb haiv neeg Hmoob kom cia li sawv tsees los tam sim no xwb xwb li. Yuav los mus ciaj vaj ciaj fwv ciaj nom ciaj tswv ciaj teb ciaj chaw, muaj hwj chim muaj hwj chim muaj teb muaj chaw yuav los cog ncej nom ncej tswv ncej nyiag ncej kub kom cua tuaj tsis qaij cua rov tsis qaug mas yog zaum no tiag tiag li peb cov me Hmoob thoob plaws qab ntuj. Cia li sawv tsees los xwb li. Qhia rau peb tsoom Hmoob thoob plaws qab ntuj li no. Zaum no kuv ho los nqua hu rau peb tsoom Hmoob thoob plaws qab ntuj es muaj ib lo lus no los tso rau peb tsoom Hmoob sawv daws cov tub txawg tub ntse los tsoom niam tsoom txiv, tsa muaj meej mom txhua leej txhua tus uas koj tus thoob tsib to nrog, kom peb nco qab ntsoov hais tias cov txiv coj xa lawv twb foom kom tias kom peb mus kawm txawj kawm ntse lawv yuav los ua nom ua tswv no, tab sis kom peb txhob los ua luag nom luag tswv, txhob los nrog Fab Kis kav Fab Kis ib tog teb lawm. Kav tsij sawv tsees los peb yuav mus kav peb daim luaj pua, los kav Hmoob teb Hmoob chaw, yuav los noj Hmoob daim nyiaj uas yog nyiaj Hmoob, yuav los hais Hmoob cov cai, koj yog tus yuav los sau Hmoob cov cai rau Hmoob siv ntag. Yog li no, tag nrho peb cov me tub txawg thoob plaws qab ntuj coob npaum li no, cov tsis los los xij peem ua li ne, koj ib leeg puas yog tus uas hais tias koj puas muaj zoo nyog lub sim xeeb rau nyog lub xyom tom? Es los mloog Keeb Thaj Xeeb cov lus. Es thaum kawg tag nrho qab ntuj khwb no tsis muaj leej twg, tab sis koj yog ib tug uas yog tus xub xub los tshaj plaws, koj yog tus doctor uas kawm siab tshaj plaws, yog tus lawyer uas kawm siab tshaj plaws, uas yog tus engineer uas kawm siab tshaj plaws, koj yog tus tub ntse tshaj plaws, koj xub los kawm Hmoob teb chaws daim luaj pua, koj yog nyob ua keeb kwm Hmoob mus ib sim ntuj tsis pob kawg, tag nrho qab ntuj khwb no luag tuaj muab koj cov keeb kwm nyeem tag nrho, nyeem tag nrho na. Ces thaum kawg koj phauj txwm pua tuab li no na, ces me nyuam Hmoob thoob plaws qab ntuj luag tuaj kawm ces luag ntsia ntsoov koj daim duab nyob hauv lub tsev teej kawm hauv, mus rau tom Hmoob tsoom fwv cov tsev nom tsev tswv luag saib ntsoov koj daim duab xwb. Tag nrho me nyuam Hmoob thoob plaws qab ntuj lawv muab lawv lub hlwb no coj los xav txog koj nkaus xwb. Hais tias peb cov Hmoob mas kawm txawj coob kawg nkaus tab sis tsuas muaj tib tug no thiaj yog tus tawv tshaj plaws xwb. Peb tsoom Hmoob sawv daws thoob plaws qab ntuj. Yog li no lub sij hawm no kuv thiaj li muab lub caij nyoog no coj los nqua hu peb tsoom Hmoob sawv daws thoob plaws qab ntuj. Es txawm yog koj yog ib tug twg txawm kawm siab kawm qis los txhob xav li cas, tab sis qhov tseeb tsaj kuv nqua hu rau peb tsoom Hmoob kom koj rau rau siab ntso mus kawm tus keeb kawm keej na, ua rau faus tus ntawv Hmoob no na. Thaum koj los ua nom ua tswv rau Hmoob teb chaws lawv peb tsis tis tsum kom koj txawj txawj hais lus Nplog, lus Thaib, lus Meskas, Fab Kis, lus Suav, lus Nyab Laj na, tab sis kom koj paub lus Hmoob kom meej pem. Thaum koj los hais lus rau lus nom lus tswv lus Hmoob lawv peb tsis kom koj mus hais ib kuag lus Nplog, kuag lus Hmoob, kuag lus Fab Kis na. Peb tsis hais tias qhab nab pab thaj, peb tsis hais tias qhab nab advisor, peb tsis hais qhab nab board na. Cov lus no peb tsis hais, cov lus no yog lus uas tsis ciaj neeg na. Thaum peb tsis tau paub ces peb tias lawv mas txawj thiab ntse kawg nkaus mas cov no yog cov lus ciaj neeg tab sis tsis yog. Nej nco qab ntsoov na, yus yuav ciaj neeg mas hais yus cov lus nkaus xwb os, mam nrhiav lwm tus neeg los txhais lus xwb mas thiaj yog na. Ho yog thaum twg yus mus ua dag ua zog thiab mus thov mov noj thiab mus ntsib es phooj ywg sib ntsib lawm hais lawv cov lus tau kawg los mas no na. Nej tig rov qab mus tshawb fawb rau neeg thoob plaws qab ntuj khwb no thaum twg luag mus hais lus nom lus tswv thiab yog cov lus tseem ceeb uas yog lus muaj kev ntseeg na, luag tsis hais ib hom lus txawv sab nraud los txuam yuaj rau luag cov lus peb tsoom Hmoob thoob plaws qab ntuj. Luag saib luag tus txuj muaj nuj nqis tshaj, luag saib luag cev tsaus muaj nuj nqis tshaj, luag saib luag lub npe muaj nuj nqis tshaj plaws, es luag thiaj tau koob hmoov, niam thiab txiv peb nyob saum ntuj thiaj rub luag tes. Nyob hauv qab ntuj khwb no luag cov kev ntseeg yeej zoo kawg nkaus rau luag, tab sis yog luag tug xwb es peb tsoom Hmoob thoob plaws qab ntuj nco qab ntsoov txhob mus ua quav nyuj pub phawv nawb mog. Me nyuam Hmoob thoob plaws qab ntuj, Xeev Ras, koj txawm tsis txawj leej twg cov lus, tsis txawj leej twg cov ntaub cov ntawv los koj txhob tu siab, tab sis yog koj tsis txawj tus keeb kawm keej ua nrau faus ces tu siab kawg nkaus. Qhia rau peb tsoom Hmoob thoob plaws li ntawd, yus yog Hmoob yus yuav tsum tau paub Hmoob tus ntaub tus ntawv, yus yog Hmoob yus yuav tsum tau sau Hmoob tus ntaub tus ntawv yus thiaj muaj ntsej muag, lub plhu thiaj loj thiaj dav, yus thiaj muaj fwv xyeej thiaj muaj fwv chim. Es hnub no kuv los nqua hu peb tsoom Hmoob sawv daws thoob plaws qab ntuj kom cia li sawv tsees los ua ib tsoom Hmoob zoo nkaus xwb xwb li ntag. Es zoo siab kawg nkaus hnub no kuv tau los ntsib nej. Ntawm no kuv yog txiv Meej Tsav Vaj Ntawv Xyooj, thaum kawg no kuv thov niam thiab txiv pab nyob saum ntuj foom koob hmoov rau peb tsoom Hmoob sawv daws nyob thoob plaws qab ntuj, thiab tuav peb tsoom Hmoob nyob thoob plaws qab ntuj txoj sia kom nyob mus ntev. Es tej niam tej txiv tej laus lawm los kom txawj laus xwb tsis txhob muaj mob muaj nkeeg, kom txhua leej txhua tus muaj txoj sia nyob mus ntev tos txog hnub Hmoob yuav rov qab mus pom Hmoob daim luaj pua uas yuav mus rau Hmoob lub ntuj tshiab teb tshiab. Ntawm no kuv yog txiv Meej Tsav Vaj Ntawv Xyooj, ua nej sawv daws tsaug. Lwm hnub peb mam sib ntsib dua na. Ua tsaug. Tsoom phooj ywg, yog koj nyiam tej xov xwm kub kub thiab tej yam uas zoo, koj nias kab liab liab hauv qab zaj video koj saib, kuv yuav tso tej yam zoo rau peb sawv daws tau saib tau pom ua ke. Kuv tso koj thiaj li pom. Ua tsaug.